nii , meil lähevad minema siis niisugused asjad . ja siin sees on igasuguseid kepikesi , värke ja muid . enamus on mingid riided kasutatud , mõned on uued . ja no näeme , kas jõuavad Eestisse või ei jõua . 3 nädalat lubatakse aega . Need on need , kes lubavad . me ei ole kindlad , et meie pakid Eestisse jõuavad . jah , natukene küll . aga detsembri alguses selgub . jõuludeks . see on see kompanii , kes saadab meile , kui ei ole , siis teate , et ärge siia tulge rohkem . vool läks ka ära , ma ei saa passikoopiat teha , ma pean minema kuhugi mujal tegema seda .